So 3 weeks ago, I made a video in Warsaw asking the Polish people, why do you keep your washing machines in the bathroom? And it got a lot of replies and a lot of comments. So today, I'm going to ask my Polish father-in-law that exact question. Dad, fire away. Uważam, że w kuchni przygotowuje się jedzenie, a nie pranie. Od tego są miejsca, łazienka lub na przykład jakieś inne miejsce przygotowane na pralkę. No tak powinno być. No to zależy od ludzi upodobania, jak komu pasuje. No. Ale jeszcze raz mogę powtórzyć, że kuchnia to jest do przygotowania jedzenia, a nie do prania. So there you go, guys. That is the answer to why Polish people keep their washing machines in the bathroom. I have no idea what my father-in-law just said, by the way. Enjoy your life, guys!